Stop, kiri ya, Bang. Makasih ya, Bang ya. Abang sudah antar beta sampai tujuan. Iya, sama-sama. Kenapa, Abang? Ya sudah, hati-hati Abang ya. Iya. Emang harganya berapaan? Kalau harganya tergantung mereknya. Rika, mau kemana? Rika mau ke warung, Kakak. Oh. Kemarin jadi nonton film horornya? Nggak jadi, Kakak. Kenapa? Nggak jadi aja. Cian deh kamu, dada Rika. Ya Allah! Kajian deh Kakak Pur. Ayo buruan. Gak mau. Ini udah siang kan lo mau sekolah. Ronron gak mau sekolah. Terus lo mau sekolah di mana? Satu. Ih, rumah. Bila. Apa-apaan sih? Pagi-pagi udah ribut aja. Kagak ribut, Be. Nih si Ronron kagak mau sekolah. Itu urusan lu dah. Gua mau ngopi, bikinin gua kopi sana. Kan kopinya habis, Be. Udah lu beli ke warung. Kagak. Babe aja yang ke warung. Mila lagi repot ngurusin Ronron. Ayo sekolah. Ada aja ya alasannya. Ayo. Gak mau. Sekolah. Gak mau. Ih, lu. Mau kemana lu? Sekolah? Enggak. Sekolah. Halo Kakak Tisna. Kakak Tisna kenapa manyun aja? Kemarin ndak jadi ya nonton film sama Dede Rika. Kakak Tisna. Maaf Abang, ketong mengganggu ini. Bisa antar beta ke Rawabebek ujung? Bisa. Oh, mari. Tis, masih mau galau apa mau ngojek? Galau aja ya. Oke. Bang. Abang permisi ya. Oh, mana marah. Dadah Kakak Tisna. Oke, Bang. Ayo sekolah. Gak mau. Ayo sekolah. Gak mau. Ayo. Gak mau. Ayo cepet. Gak mau. Ron, lu kagak mau sekolah kenapa sih? Gak punya teman. Namanya sekolah baru, kagak punya teman tuh wajar, ntar juga pada kenal semua. Enggak. Sekolah ya. Gak mau. Ampun. Mbak Rika, mau kemana Mbak? Mau beli odol nih Kakak Ani. Mbak Rika tahu nggak? Aku baru aja dapat kiriman parfum. Enak-enak deh. Kalau Mbak Rika mau lihat-lihat, main aja ke rumah Ani. Wah, kebetulan kalau begitu. Parfum Rika juga udah habis. Kalau buat wanita dewasa ada kagak? Dewasanya umur berapa, Beh? Buat si ya pokoknya udah tua lah. Tapi masih kece. Ih, Babe, apaan sih? Ada, Beh? Alhamdulillah. Stop, kiri ya, Bang. Makasih abang ya. Abang sudah antar beta sampai tujuan. Iya, sama-sama. Eh, kenapa abang? Ya sudah, hati-hati abang ya. Iya. Emang harganya berapaan? Kalau harganya tergantung mereknya, Be, macem-macem. Tapi kalau Babe mau, yuk sekarang ke rumah Ani. Oh gitu ya. Ya udah, sekarang gua ke rumah lu ya. Iya. Mbak Rika, Ani jalan dulu ya. Iya kakak. Ya. Ojek, Mas. Masya Allah. Kalau mau ngojek, jangan ngagetin saya tuh. Maaf mas, saya nggak tahu kalau situ kagetan. Berangkat. Ani, tungguin apa? Jalannya cepet amat. Kenapa, Be? Ya udah yuk, Be. Ya, ya. Nih, yang aku janjiin kemarin. Bantuin dong, Beb. Bisa, sini aku bantuin. Nah, ini dia. Ah, wangi banget. Kamu baik banget sih, makasih sayang. Iya, sama-sama. Kamu harus coba. Coba, coba. Oke, ntar. Makasih sayang. Sama-sama, iya. Ini ya. Iya. Babe, tumben ada di sini. Ngapa lu ngomong gitu? Gua kagak boleh kesini. Yaelah Be, saya kan cuma nanya doang. Jangan langsung sewot gitu ngapa? Ntar cepet tua. Eh, lu ngatain gua tua? Hah? Kagak Be, maaf, permisi. Ada aja. Kenapa ketawa ngik-ngik? Aku baru tahu, Be. Nyaknya Bang Udin takut sama Babe. Ayo, Be, masuk. Yuk, Assalamualaikum. Ya, stop. Nah, ini rumah saya, Mas. Mas, Ya, Mas. masa cuma 5.000? Emang harusnya berapa, Mas? Harusnya 10.000. Oh, aduh, maaf ya, Mas ya. Soalnya saya jarang naik ojek sih. Ini, Mas, saya tambahin ya. Kasih. Ya, sesama. Neng Rika. Neng Rika dari mana? Neng Rika? Neng Rika masih marah sama Atisna? Nih, Be. Iya. Parfumnya. Wah, banyak amat nih. Banyak kan, Be? Yang ini nih.